nubwo wagera kure ariko hari ijambo Imana yakuvuzeho. Nubwo waca mu ntambara hari ijambo Imana yakuvuzeho. Ijambo Imana ari kuvuzeho riruta iry'umurozi yavuze. Umurozi yavuze ko utazabyara, umurozi yavuze ko utazashaka, ariko icyo gihe kirarangiye. Imana enosidro igihe winjemo ni igihe cy'Imana. Icyo gihe urakibyariramo, icyo gihe ugicururizamo, icyo gihe uracyubakirira mu rugo, kuko ari Imana ikora, kuko ari Imana yabanye nawe. N'uyu munsi ndavuze ngo yongere igaruke. Haleluya. Nukuri Imana yongere igaruke. Mama, Imana nigaruke. Warabyaye uzi yuko abana bazakumvira, abana birangira babaye ibirara, ariko uyu munsi Imana nigaruka. Aba bana murahuza inama, aba bana aba bana baragutega amatwi. Era habera nibongere kuzera. Mana yambwiye ibintu bitatu y'umwe Yesu, uzabona Imana amaso ku maso. Mana y'amagambo nedrome iriweze atotidebo rezeveze gere mando de kuarabini wayasika. Ukeneye kubona Imana bundi busha, ukeneye kubona Imana bitandukanye nuko wayibonye. Warize ubona nakazi ubona, warize kwiga wine grobe fo ubona nacyo byakumariye, ubona wonebo shine drome risase waranayibagiwe, wayobewe nimba waranize. Ariko ndahanura ku buzima bwawe, nuhabwa akazi niwongera ubona Imana, kuko Imana iro kandi ikomeye. Yego. Haleluya. Reze bone kiredra mando de kuwa mayenevo zobe etase maigre nongoza mina siredra haya wazadra ya bone. Waruze ko bagutereza cyamunara, ariko Imana irakubwengeje kwishyura. Wabonaga nabo ko dufite, ariko ndakubwiye ngo akira kwishyurirwa. Wabonaga minerivare y'abana yabuze, ariko hari igihe umuntu agera mu magarara zo kwiheba, hari igihe umuntu agera mu magarara z'igisuzuguriro, ariko ndakuzaniye ijambo rikubwira ngo uyu munsi niwigirire nabi. Mu alatiko simanga uzaniye ijambo rikubwira ngo la Imana ije kubana nawe mu bihe bigoye bisa nk'ibi. Nibihe enestandoma, nibihabera basinziriye, nibihabera dohemango bibagiwe Imana bahugishijwe n'ibindi, ariko nigiye cyo kongera kubana n'Imana, nigiye cyo kongera gusana inkike zasenyutse. Ni alatikosima, nigiye cyo kongera gukubita amavi hasabera bagasenga. Nimene shine grome hano bakavugira rimwe mu isi byaremwe. Mana kumva icyo ushatse kuvuga, iyo niyo Mana nje kukubwira. Haleluya. Mana ihimbaze. Amen. Imana ishimwe. Nubwo wagera kure ariko hari ijambo Imana yakuvuzeho. Nubwo waca mu ntambara hari ijambo Imana yakuvuzeho. Ijambo Imana ari kuvuzeho riruta iry'umurozi yavuze. Umurozi yavuze ko utazabyara, umurozi yavuze ko utazashaka, ariko icyo gihe kirarangiye. Imana enosidro igihe winjemo ni igihe cy'Imana. Icyo gihe urakibyariramo, icyo gihe ugicururizamo, icyo gihe uracyubakirira mu rugo, kuko ari Imana ikora. Kuko kanya umwitero umaze kugwa ngo nuko umugore waramuseka, aravuga ngo nimureke nambira Imana yacu so kungo bikanye mikasawuri. Aravuga ngo niyo Mana nzakorera. Icyamu uyu munsi wa none nda alasikodra ndaje kukwibutsa uyu munsi mubwire ko uyu Dawidi Imana yigeze imukoresha iby'ubutwari, aca Goliyati umutwe enedro. Abisiraheli babona ikintu cyitwa agaci. Haleluya. Natakosibele kotrimen ngo nuko Dawidi afata igihanga cya Goliyati. Mu yandi magambo, Imana ikugabize Goliyati ukumaze igihe. Mama niwongera uteore indi nkota, wice Goliyati w'amadeni, wice Goliyati wo kwangwa, wice Goliyati yo kusenya. Uyu Goliyati ukumaze igihe imbere, ndavuze ngo napfe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo niwakire ubutabazi buva ku Mwana. Yego. Mubwire ngo ijoro rya bijoro aho karara urimo urarira, igitanda cyawe kikaba kizwi n'agahinda ufite, kuko nasanze n'agahinda k'igisirimu kabaho. Agahinda kose n'agahinda, agahinda kose n'agahinda, ariko Imana igibasha gukiza umuntu inimba. Haleluya. Imana igibasha gukiza umuntu agahinda, yashaka icyamubabaje akakibura. Ari kurira kwararira umuntu, komera tuza umutima. Ntambara uri kurwana nize igihe gitoya, amarira urimo urarira nayo igihe gitoya. Reka nkubwire, kuba warashatse ntibikwibagiza Imana, kuba ufite akazi keza muri biro ntibikubagiza Imana, ahubwo bigutere kongera kubana n'Imana mu buryo bwiza bwo gusenga. Haleluya. Kiza umuntu agahinda, yashaka icyamubabaje akakibura. Ari kurira kwararira umuntu, komera tuza umutima.
ntambara uri kurwana niz'igihe gitoya, amarira urimo urarira n'ay'igihe gitoya. Reka nkubwire, kuba warashatse ntibikwibagiza Imana, kuba ufite akazi keza muri biro ntibikubagiza Imana, ahubwo bigutere kongera kubana n'Imana mu buryo bwiza bwo gusenga. Haleluya. Twagiye dusenga Imana twabwira ngo Mana nudukura mu cyaro tuzagushimira tugeze Kigali. Abantu bavuye mu cyaro bageze Kigali batangiye kurya saa sita na nimugoroba, aba bantu baribagirwa. Ariko niki kiguteye kwibagirwa? Turabashuhuje abakunzi b'Umuremyi TV, twongeye kubashimira uburyo mudukurikira mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba. Turabashuhuje cyane namwe abari muri Kigali, turabashuhuje. Imana ibarinde kandi bakomeze. Nukuri turabibona cyane, muradukurikira, natwe turabakunda. Abo muri diaspora namwe Imana ibaha umugisha kandi ibakomeze. Muri uyu mwanya rero tugiye kumva ijambo ry'Imana n'umukozi w'Imana. Imana yasize amavuta kandi Imana yahaye umugisha. Ngaho rero nimudukurikire ku Muremyi TV, mukanda subscribe, like, comment kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu tujya dukora. Imana rero baho umugisha. Reka tumuhe karibu n'ubundi atangira kudusengera Imana kugira ngo noneho dukomeze twumva ijambo ry'Imana. Ni karibu umukozi w'Imana. Amen. Mana yacu, Mana yera, Mana ikomeye, uruwera, izina ryawe niryubahwe. Kandi ubwami bwawe ribuze, ibyo ushaka bibe mu isi uko ba mu ijuru. Turasenze kuko twamaze ko kumenya Enedra, gusenga ari amaboko asingira ibitagaragara. Twamaze ko gusenga, twamenye yuko gusenga gushobora kubesha umuntu mu bihe ataka destire dro amataka bayarimo. Mwami turanze imbaraga z'Imana nizibane natwe. Dusengeye abari mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu. Sengeye abarundi, abaganda, abakongomana, abari mu Rwanda, mu majyepfo, mu majyaruguru. Sengeye abari hanze mu bihugu bitandukanye. Tabye umwuka wera hazabane natwe, mwuka wera muziranenge, mwuka wera azatwigaragarize ba mu ruhande rwacu, kuzuza umwuka wera dusobanurira ibyenda kuba. Mwami Yesu, muri bibe bigoye urije abagenzi, ngaho ngwinubane natwe. Yesu Kristo urakoze, urakarama. Amen. Amen. Ni karibu rero. Urakoze cyane, ndishimye cyane mu mutima. Uri kumwe na Samsoni cyangwa se Burindwi wa karindwi, nitwa Burindwi Samsoni, nkunda Imana. Kandi uyu munsi none ndishimye wowe utubonye mu kiganiro cy'uyu munsi, kugira ngo uyu munsi nze kukwinginga kugira ngo uze kubana natwe mu ijambo ry'Imana, uzane umutima n'ibitekerezo byawe, ubundi tuze kubana mu ijambo ry'Imana. Ndashaka kukwibutsa nkubwire ngo Yesu aragukunda kandi agufiteho imbabazi. Ndashaka kukubwira ko ahari kurira kwararira umuntu, ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Haleluya. Mana ihimbazwe. Dobe enesainedra. Daniel avuze ngo cyokora bazi Imana yabo bazakomera. Aravuga ngo nibamara gukomera nibizarangiriraho. Aravuga ngo ahubwo bazakora iby'ubutwari. Cyama Imana igakorana nawe iby'ubutwari. Cyama Imana ikakwigaragariza. Cyama Imana ikagukiza uburwayi ufite. Cyama kugisasura maze igihe. Ndahanura ku buzima bwawe. Ndavuze ngo nemosire drome. Niwiringira Imana data nyiringabo, niwiringira Imana yaguhamagaye. Iyo ni Imana yo kudestaye brome. Haleluya. Birashoboka ko imiryango yaguta, birashoboka ko abavandimwe bakuvaho, birashoboka ko mu kazi kahagarara, ariko mwibutse ngo haracyari ibyiringiro. Nubwo igiti kijya gitemwa kijya cyongera kigashibuka. Imana ihimbazwe. Enesedrome. Imana idufashe. Ndakwinginze kugira ngo uyu munsi wa none wongere wizere Imana data, wongere wizere Imana ikora, wongere wizere Imana izura. Imana ihimbazwe. Haleluya. Kubera ko gusenga ari amaboko asingira ibitagaragara, nje kukubwira imbaraga z'Imana yacu. Imana ihimbazwe. Shimiye Imana itagira Enezodra, itagirambirwa abantu, itavuga ngo abantu bashekuje, tavuga Enezodrayi. Dushima Imana yumva Ikinyarwanda, kumva Icyongereza n'izindi ndimi. Bimene shine grome, hano bakavugira rimwe mu isi byaremwe. Imana ikumva icyo ushatse kuvuga. Iyo niyo Mana nje kukubwira.
Haleluya. Imana ihimbazwe. Amen. Imana ishimwe. Nubwo wagera kure ariko hari ijambo Imana yakuvuzeho. Nubwo waca mu ntambara hari ijambo Imana yakuvuzeho. Ijambo Imana ari kuvuzeho riruta ry'umurozi yavuze. Umurozi yavuze ko utazabyara. Umurozi yavuze ko utazashaka. Ariko icyo gihe kirarangiye. Imana enosidro igihe winjemo ni igihe cy'Imana. Icyo gihe urakibyariramo. Icyo gihe ugicururizamo. Icyo gihe uracyubakirira mu rugo kuko ari Imana ikora. Kuko ari Imana yabanye nawe. N'uyu munsi ndavuze ngo yongere igaruke. Haleluya. Nukuri Imana yongere igaruke. Mama Imana nigaruke. Warabyaye uzi yuko abana bazakumvira. Abana birangira babaye ibirara. Ariko uyu munsi Imana nigaruka. Aba bana murahuza inama. Aba bana alasisi my God. Aba bana baragutega amatwi. Icyama Imana ikabana nawe. Icyama Imana ikatwiyereka. Icyama Imana adosire dro. Imana ihimbazwe. Dawidi yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo eneshine God. Enetras aravuga ngo nibutse iminsi ya kera. Aravuga ngo nkuramburira amaboko. Ni igihe cyo kurambura amaboko tugashimira Imana. Ndashaka kuvana ikintu cyitwa amaganya n'agahinda ku buzima bwawe. Yego. Ureba agaciro k'ibyo Imana yakoze. Ibyo yakoze ubikusanya biraza kugutera gushima. Ureba ibyo Imana yaremye aleluya biraza kugutera kongera kumva mone glory. Icyamu uyu munsi Dawidi ngo yibuka ahantu Imana yamukuye. Yego. Dawidi amaze kwibuka ahantu Imana yamukuye ngo arangije avuga ngo mureke nambira Imana. Ngo arangije arataraka ngo Bibiliya irambwira ngo umwitero uragwa. Ngako kanya umwitero umaze kugwa ngo nuko umugore waramuseka. Aravuga ngo nimureke nambira Imana yaciye so ngo bikanye mikasawuri. Aravuga ngo niyo Mana nzakorera. Icyamu uyu munsi wa none nda alasikodra ndaje kukwibutsa uyu munsi mubwire ko uyu Dawidi Imana yigeze imukoresha iby'ubutwari aca Goliyati umutwe Enedro. Abisiraheli babona ikintu cyitwa agaci. Haleluya. Natakosibele kotrimen. Ngo nuko Dawidi afata igihanga cya Goliyati. Mu yandi magambo Imana ikugabize Goliyati ukumaze igihe. Mama ni wongera uteora indi nkota. Wice Goliyati w'amadeni. Wice Goliyati wo kwangwa. Wice Goliyati yo kusenya. Uyu Goliyati ukumaze igihe imbere. Ndavuze ngo napfe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo ni wakira ubutabazi buva ku Mwana. Yego. Haleluya. Reka nkubwire hari ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nuryizera. Enese wedro abahanuzi bahanura. Ariko ubu buhanuzi buza bugasanga na jambo wagwa vuba bikarangira wakwibagirana vuba. Ariko izera ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riraturuta. Ijambo ry'Imana grome. Ijambo ry'Imana ni rigari. Ijambo ry'Imana rihindura ibyanze guhinduka. Imana ihimba. Haleluya. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo nguko imvura iguye igihembura imyaka. Imana dosimene dro. Imana iguhembure. Imana niguhembura abashatse kumwara barakorwa n'isoni. Tusome ijambo ry'Imana. Yego. Teto ene eva elahi. Haleluya. Ndumva imbaraga z'Imana zimanutse. Yego. Ndumva eneshando. Turi mu kirere cy'amavuta yo hejuru. Turi mu kirere cyo guhanura. Ntuzane iwanuzi bukubwira ngo niwigirire nabi. Ntuzane iwanuzi bukubwira ngo humura. Imana ije basha kwibagiza umuntu umubabaro yashaka icyamubabaje akakibura. Iyo ni Imana. Amafaranga ni yaguha umunezero. Amashuri wize ni yaguha umunezero. Ariko Bibiliya ijambo ry'Imana rirambwira ngo enesodra. Umuririmbyi waravuze ngo ibihe byiza sengu ibihe sengu witeka bijya bikura umuntu mu magarara. Doti eta enayi. Imagarara umuntu azibamo. Hari igihe umuntu agera mu magarara zo kwiheba. Hari igihe umuntu agera mu magarara z'igisuzuguriro. Ariko ndakuzaniye ijambo rikubwira ngo uyu munsi niwigirire nabi. Alatiko simanga. Nkuzaniye ijambo rikubwira ngo la Imana ije kubana nawe mu bihe bigoye bisa nk'ibi.
nibihe enestandoma, nibihabera basinziriye, nibihabera dohemango bibagiwe Imana bahugishijwe n'ibindi. Ariko nigiye cyo kongera kubana n'Imana, nigiye cyo kongera gusana inkike zasenyutse, ni alatikosima, nigiye cyo kongera gukubita amavi hasabera bagasenga, nigiye abanyarwanda batagomba kwibagirwa Imana yabahamagaye, nigiye tugomba kwibuka Imana yadukuye mu bihe bikomeye, twarangiza tugapfukama tukayibwira ngo Mana uyu munsi turagushimiye. Yego, haleluya, turagushimiye. Umubyeyi uyu munsi wa none wayibwira ngo Mana rugo rwanjye rumaze imyaka 5, rumaze imyaka 10, ugahita ati shimiye Imana ko ruramye, iz'abandi zarasenyutse, ukayibwira ngo Mana ya Isaka na Yakobo nibutse iminsi ya kera, nongeye kukuramburira amaboko. Amaboko y'Imana ni magari, amaboko y'Imana ni maremare. Mubwira ngo ijoro ryaba ijoro ukarara urimo urarira, igitanda cyawe kikaba kizwi n'agahinda ufite, kuko nasanze n'agahinda k'igisirimu kabaho. Agahinda kose n'agahinda, agahinda kose n'agahinda, ariko Imana igibasha gukiza umuntu inimba. Aleluya, Imana igibasha gukiza umuntu agahinda, yashaka icyamubabaje akakibura. Ari kurira kwararira umuntu, komera tuza umutima. Ntambara uri kurwana nizi igihe gitoya, amarira urimo urarira nayo igihe gitoya. Reka nkubwire, kuba warashatse ntibikwibagiza Imana, kuba ufite akazi keza muri biro ntibikwibagiza Imana, ahubwo bigutere kongera kubana n'Imana mu buryo bwiza bwo gusenga. Haleluya. Twagiye dusenga Imana, twabwira ngo Mana nudukura mu cyaro tuzagushimira tugeze Kigali. Abantu bavuye mu cyaro bageze Kigali batangiye kurya saa sita na nimugoroba, aba bantu baribagirwa. Ariko niki kiguteye kwibagirwa? Ni aletukisima, niki cyagutera kwibagirwa? Twarambaraga inkweto imwe we Imana. Haleluya. Ariko uyu munsi nta nizo twagiraga tuba mu cyaro tugendesha ibirenge, ariko tusigaye twirirwa Kigali twambaye, tugahindira congo tugashyiramo iyi Mana. Twayibagirwa gute? Twakwibagirwa Imana dute? Oya ntitwayibagirwa. None suribagiwe, wibagiwe ko dobe NFI, wibagiwe yuko ubuzima twaciyemo twaryaga imengeri tukarya ibiki n'ibiki, ariko uyu munsi twaba turi kurya nomero ya mbere byabuze. Ubuzima twayibagirwa koko. Twakwibagirwa Imana idukuye mu cyaro ejo mu gitondo tukagera Kigali. Aleluya. Tukagera Kigali tukabasha kudeshandoma, tukabasha kubyara tugaheka. Iyi Mana twayibagirwa ko yadukoreye amakwe bikomeye. None se twakwibagirwa Imana? Wakwibagirwa Imana se ko yakurije indege, ukurira indege mu muryango w'iwanyu nta byari bihari? None se urabyibagiwe? Wakwibagirwa wene mutasi? None se twakwibagirwa twabayeho nta n'amatelefone tugira twandika impapuro tukazohereza? Uyu munsi tukaba turi enedro turi kubwiriza mu buryo bwa online n'amahanga. Ntabwo twakwibagirwa imirimo y'Imana, kuko amaboko y'Imana arahari. Yego, haleluya. Mana himbazwe. Leto kese mandrayi, rekosi again. Jambo ry'Imana ryo rimbwira tegeka kwa kabiri ibice byaho bivango dorome shayinega, hango dore igihe mwazengurukiye umusozi kirahagije, hango noneho ni mucyamike, akira gucyamika, cyamika kugihe umaze ugiye zamuka, wazamutse umusozi w'ibibazo, zamuka umusozi w'intambara, zamuka umusozi w'uburwayi, wetese my drum, waragiye urwara indwara yitwa kuva. Iyi ndwara yimara n'igihe arasikodre, abaganga barakurambirwa. Ndakubwiye ngo amaboko y'abaganga naniriwe, niho amaboko y'Imana aza gukora. Aleko tingezene mango, alese pasema. Ndakubwiye ngo aho abantu babonaga nta kigenda, aho ni Imana ije kubikorera. Ubwire ngo Imana irakora, ubwire ngo Imana iratabara, ubwire ngo Imana irahari. Reka nkubwire, hete simene gome, Imana yabanye n'Abisirayeli ikabambutse inyanja itukura, ikwambutse mu ntambaro maze mu gihe, ikwambutse mu kigeragezo, ikwambutse dorome, ikwambutse nawe urongorwe, ikwambutse nawe ubona akazi, ikwambutse urubanza uri kuburana Imana irutsinde. Imana ikwambutse, Imana igira ikikora. Nukuri kore. Imana ishimwe.
Mana ihimbazwe. Cyama uyu munsi ukongera ukibuka ibihe, cyama uyu munsi ukongera ugasenga, cyama uyu munsi ukegera Imana, cyama uyu munsi ukama mu mamagaro, cyama uyu munsi ukibuka wajya gufasha imfubyi, ukajya ufasha abapfakazi, ugasura abarwayi, cyama ukagaruka mu muhamagaro. Alasiko de mode siredre, cyama uyu munsi wa none kongera alewe de bosikotima, cyama ukongera kubona ineza y'Imana. Haya basiko de mowaima, wabonaga rezeva, wabona gutababarirwa, ibyaha wakoze ari byinshi. Uzana ijambo rivuga ngo babazi z'Imana ziriho, uzana ijambo rivuga ngo niwakire kubabarirwa, uzana ijambo rivuga ngo niwakire imbabazi. Rodebo shikeredra, wajyaga wicira imanza, wajyaga bona utatabarwa, ariko Yesu agufitiye imbabazi. Ateza amaboko aragushaka, ateza amaboko agutegera amaboko, aravuze ngo ngwino we wari urusha ruremerewe, aravuze ngo ngwino wari warihebye, aravuze ngo ngwino kuko Imana irakora, Imana iratabara, Imana irarengera. Ezevezemoa, Imana destandoma, Imana regrere vobiwa, Imana iri kumwe natwe. Reka nkubwire ngo wizerane nanjye, reka nkubwire ngo nyongere kwizera, niwongere uterura ibuye. Hedebo shikeredraya, Goriyati ukumaze igihe imbere, uyu Goriyati arakurwaho. Niwongere dosire drome, niwongere kwizera. Abigishwa bari kumwe na Yesu, birangije baranamuka, birangije baratarara, havuga ngo mwami Yesu wera, twongerere kwizera. Abera nibongere kwizera. Mana yambwiye ibintu bitatu y'umwe Yesu, uzabona Imana amaso ku maso, Mana y'amagambo ledrome, iriweze atotidebo rezeveze gere mando de kuarabini wayasika. Ukeneye kubona Imana bundi busha, ukeneye kubona Imana bitandukanye nuko wayibonye. Warize ubona nakazi ubona, warize kwiga wine grobe fo, ubona nacyo byakumariye, ubona wonebo shine drome, risase waranayibagiwe, wayobewe nimba waranize. Ariko ndahanura ku buzima bwawe, nuhabwa akazi, niwongera ubona Imana kuko Imana iro kandi ikomeye. Yego. Rezebone kiredra mando de kuama yenevo zobe etase maigre nongoza mina siredra haya wazadraya bone. Waruze ko bagutereza cyamunara, ariko Imana irakubwengeje kwishyura. Wabonaga nabo ko dufite, ariko ndakubwiye ngo akira kwishyurirwa. Wabonaga minerivare y'abana yabuze, ariko ndavuze ngo niwakire minerivare. Ndahanura ku buzima bwawe. Haleluya. Wowe desaya bine gome, wowe regere shine grace, wowe buze kubona destandoma, wowe buze kubona iki kiganiro. Ndagira ngo uze kwizerana natwe, ndagira ngo uze kubana natwe. Lando manda bone shine, mazimane kuregere, maza destandoma inevo. Imana ije kukwigaragariza mu kibazo maranye igihe. Mene dosire draje, kuko Imana ni umubyeyi. Imana igutegeye amaboko. Ego de bone shine, benshi bakubwira ko ikwishe, benshi bakubwira kurimbutse, ariko nakubwiye ngo uri ubugingo, nakubwiye ngo uri ubugingo. Muzana ijambo rivuga ngo uri ubugingo, muzana ijambo rivuga ngo akira imbabazi, muzana ijambo rivuga ngo akira guhinduka, muzana ijambo rivuga ngo niwakire Yesu ari ku musaraba. Haba ngo byose birarangiye, Imana izirangize, Imana izikureho, Imana ibane nawe, Imana detaye moregere, Imana ikwirevoma. Icyama uyu munsi ukabona Imana, cyama mu mezi anasigaye umwaka urangire, Imana ikwiyeretse. Icyama ya mezi asigaye ukabona dorome, ni Imana itabara, ni Imana itanga kubaho, ikura mu bukode, itanga amazu, ikiza uburwayi. Ene modegozebo. Dushimiye Imana data wa twese. Twasomye Bibiliya dusanga Abisirayeli barambutse inyanja itukura. Iyo tuza gusoma tugasanga baraguye mu nyanja ntibavemo, icyo ntago cyari igihamya. Ariko icyaduhamiriza kwizera Kristo nuko twasanze amazi yaratandukanyemo kabiri, abera b'Imana bakambuka. Icyo nicyo kiduhamiriza tukavuga ko Imana ikora. Twasomye amakuru y'umugabo witwa Petero, ubwo yari muri gereza arinzwe n'abasirikare 16. Ikidutera kwizera no kubona Imana
nuko twasanze gereza yarafungutse yarangiza agasohoka gereza adapfuye. Iyo niyo mana aratikozema, iyo niyo mana tuvuga. Aka kanya twongera kwizera tukamenya ko Imana iriho, Imana ihimbazwe. Haleluya. Ndagira ngo wongere izindi mbaraga zo kongera kwizera. Toperegana masiredra, nubwo wabonaga na gisubizo, nubwo wabonaga na nzira, nubwo wabonaga na butabazi, tugire gusenga mubwira ngo Imana iriho, Imana irakora, Imana igusubize, kwambika imbaraga kubera isoko. Reka unyemere dusengane, mama nyemera dusenge, mukobwa nyemera dusenge, papa nyemera dusenge. Reko tayinenero byari byakuyobeye, wasatse viza biranga, shaka ibyangombwa biranga, barakugambanira mu kazi, urirukanwa bira erege, uwitwa n'ubushomeri. Ye wa musore we wapanze ubukwe burapfa, ariko ndakubwiye ngo niwakire drome, wakirereza Imana, wakire gukomera. Yesu wera, ndabibona uri murabibona, uri kubona iki kiganiro, turi kumwe ku murongo, turi kumwe imbere y'Imana. Ndagira ngo usenge Imana maze wiringire ihoraho izibane nawe. Kadusengane mu izina rya Yesu. Ruwera, ruwiteka niryo zina ryawe, rushaho kubana natwe. Twambike imbaraga suko umwuka wera, duhereze ibihe byo gusenga. Ubwo abantu b'Imana abera bo musaraba intwaro zabo zamaze kugimba, Mana de kudemonema, twongere dutyaze, twongere duterura intwaro, twongere gukomeza, tubane nawe. Twi ale kotandoma, twi ale wasire, tobi ozemanda, koze greme sirerege, mangoze bore shando, wetando maigrayi, koze weze maigrevema, lota koze maigraya. Mana nibutse umugabo drome witwa Ezekiel Eloma, ubwo amubwira ngo namanuke kudrema mu kibaya cy'amagufwa yari yarumye, arakuregome uramaza ngo mbeze Ezekiel we, hati mbese wandebeye longe masodra, haravuga ngo nukuri nabonye, haba ngo mbose ubonye iki, longe matangra, haravuga ngo mbonye amagufwa nekotegorema, uramaza ngo mbese aya magufwa yakongera akabaho. Uravuga ngo Uwiteka we, hati ni wowe ubizi. Mana nanjye navuga ngo ni wowe ubizi, ni wowe uzaba abakobwa Mana, ni wowe uzaba abasore Mana, igihe bamariye mu kibaya cy'ikibaya mwami w'amahoro. Iyo umuntu atinze mu butayu arahagwa, iyo umuntu atinze mu butayu heko deboshima habona nta gisubizo. Bana natwe tugirire neza, aho inzira zitari ziri uhaca inzira, hesha icyubahiro mu izina rya Rabisenyeri. Amen, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amen, amen.